Ndipulumutseni Mbuye, madzi afikira moyo wanga. Ndalema ndikufula, kumelo kwanga kwauma gwa. Ine ndaimirira thope lozama lopanda popontera. O ine ndaima madzi wozama, ndipo chigumula chandimeza. Ine ndaimirira thope lozama lopanda popondera. O ine ndaima madzi wozama, ndipo chigumula chandimeza. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 8 May 2025, muvi wa chiponyeponye choyambitsa nkhawa, ngozi. Tikuwerenga Machitidwe a Atumwi chapter number 27, tiyambira verse number 9, tidzalumphanso kudzawerenga verse number 41. Mawu apamwamba: antumiza Paulo kulama, tsoka pa nyanja. Ndikanati ndalemba ndine, ndikadangoti ngozi pa nyanja. Antumiza Paulo kulama, ngozi pa nyanja, tsoka pa nyanja. Mwana Mulungu, tunena kuti china mwa icho chimene chimayambitsa nkhawa ndi ngozi. Believer, ngozi. Tentione verse number 9. Ndipo itapita nthawi, itapita nthawi yambiri, ndipo udayamba kukhala opsa ulendo, popezanso nyengo yakusala chakudya idapita kale, Paulo adawachenjeza nanena nawo: "Amuna inu abale, ndiona ine kuti ulendo udzatitengera kukuwonongeka ndi kutayika kwambiri, si kwa katundu okha kapena ngalawa yokha, komatunso kwa moyo wathu." Koma Kentiliyo anakhulupirira wamtsigiro ndi mwini ngalawa, makamaka wosakhulupirira mawu a Paulo. Tilumphe tibwere pa verse number 41. Verse number 41, Baibulo likunena kuti, koma pofika pamalo pokomana mafunde awiri, anatsamirapo, anatsamitsapo ngalawa, ndipo kulikulu kunatsama ndi kukhala kosasunthika, koma ku makaliro kudasweka ndi mphamvu ya mafunde. 42 Ndipo uphungu wa asilikali udati awaphe andende angasambire ndi kuthawa. 43 Koma Kenturiyo, pofuna kupulumutsa Paulo, anawaletsa angachite cha uphungu wawo, nalamulira kuti iwo akukhoza kusambira ayambe kudziponya nyanja nafike pa mtunda, ndipo otsalawo ena pa matabwa ndi ena pa zina za ngalawa. Ndipo kudatero kuti onse adapulumuka pa mtunda. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero, mayamiko, matamando zipite kwa inu. Ndinu Mulungu wamkulu, ndinu Mulungu wodabwisa, ndinu Mulungu wamphamvu zonse. Tilinso pamaso panu, Jehova. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu, phunzitsani, chenjezani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timaona ife china chimene chimayambitsa nkhawa, imfa ya wokondedwa. Mwana Mulungu, imfa imayambitsa nkhawa. Akamwalira wokondedwa, akamwalira mamuna, mkazi akamwalira, mwana akamwalira, makolo akamwalira, kandi m'bale akamwalira, nkhawa zimayamba. Makamaka akamakhala kuti omwalirayo ndi thandizo lako, nkhawa zimayamba. Anthu amaonda, thupi ikusintha, nkhawa. Ena mpaka nakufuna kudzimangira, nkhawa. Wokondedwa wamwalira. Imfa, imfa imayambitsa nkhawa, imabweresa nkhawa. Imfa, imfa imasokoneza zinthu. Imfa, dzulo tinaona ife kumwalira kwa Lazaro, Mariya ndi Marita adasokonekera, nkhawa zidadzadza. Mberaniya mudali maliro. Kumwalira kwa Lazaro zidasokoneza longo ake. Mwana Mulungu, mundivomereza chifukwa imfayi idachitikapo ku banja lanu. Mwina ndi agogo anu, mwina ndi makolo anu. Ine ndinako kutsimikizika mtima kuti kubanja kulikonse maliro adachitika. And chimenechi mukundivomereza, abusa, atangomwalira amunanga, Ena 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 mudali amayi apamwamba kwambiri, koma kumwalira kwa amunanu chilichonse chidasokonekera. Nkhawa, chilichonse kusokonekera. Kungomwalira mkazi, chilichonse kusokonekera, nkhawa. Kumwalira kwa mwana, chilichonse kusokonekera. Zoti manena kuti kungomwalira bambo, kumwalira, ndikukamba ndi ana ambiri, kumwalira kwa bambo, nkhawa zidayamba. Sukulu kusokonekera, wokulipira sukulu kukanika, ku college kukanika, chilichonse kukanika. Wina umapanga za nursing, kusokonekera. Imfa njoyipa, imfa njoyipa. Nkhawa, nkhawa. Ndetsulo timanena kuti pena anzathu amene mmagwira ntchito mbomamo mudzitengako gawo kuthandizirako, chifukwa imfa ikabwera imasokoneza zinthu. Madala amene amwalirawo, madalawo ali ndi ana ambiri, ana amene ali makoleji, ana amene ali mauniversity, amalipira okha madala. Kufa kwa bambo, chilichonse chidayima. Ndi mzimayi amayesa Kugubira, kuyendera dzimapepala m'manja. Amuna anga adamwalira, ankagwira ntchito m'bomamo. Amuna anga adamwalira, ali ndi ndalama zawo. Inunso inu chisoni chidzikugwirani. Taganizani mzimayi wa kunsanje apita Blantyre, ayamba kunsanjeko, amulembera chipepala ichi, pita pita mBlantyre, iye pita muzomba, kuchoka muzomba iwe ungopita kulilongwe, pita kulilongwe. Ndi ayamba kugubira kuyendera kulilongwe, kupita wiki ino, bwanja tubwere wiki amawa. Inu munthu achoke kulilongwe, m'bale wake kulibe, kubwera kunsanje, akapita wiki amati pepa ofesi achoka, ubwere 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 wiki ankujayi akapita. Inu ndalama zimene aononga munthu transport kuti ndalama zituluke, mudzikhudzikanso inu. Khudzikani inu amene mumapereka ndalama za masiye, ndalama zosala, padzichitikako kachangu. Nkhawa zambiri, ana atha kuonda, ena kudzimangirira maphunziro awo, chuma chasokonekera kumwalira kwa bambo awo, ankagwira ntchito m'bomamo. Ndikadakonda meseji iyi ikadapeza akukanso, ikadapeza amene amachedwesa zinthu. Ena amakhala oyipa mtima, chimtima chijagwa, mzimayi akuvutika, anthu akubwera, mwina amakhala akuyenda anthu awiri, mwina anthu atatu akuperekerana. Simmatha kuwerengerako transport imene akugwiritsa ntchito, simmatha kuwerengerako zakudya zimene akugwiritsa ntchito. Wika mawa bwanji kungumuzana kuti mutidikirire tithamangise izi kwa miyezi 3, dikirirani mudzabwere date yakuti, ndipo date mukumpasa mukhale kuti mutalongosola, osamangobwezana abwerera abwerera. Zimakhudza. Mudziwa akamayima machachimu, anthu togwira nawo ntchito nawo machachimu, akamayima machachimu nkumanena kuti mundithandize kupemphera, anawa ndikusowa nawo chochita, bambo wawo adali mphunzitsi, bambo wawo adali wa polisi, bambo wawo adali msilikali, bambo wawo adali nesi, adali dokotala, koma ndalama sizikutuluka. Chaka chino nchachitatu, chaka chino nchachinayi, mpingo onse misozi imagwa kuwaona onse ogwira ntchito onga afiri. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Imfa imabweresa nkhawa. Ndedzulo ife tinaona kufika kwa Ambuye Yesu kudasintha, kudabweresa chimwemwe pa nkhope ya Marita ndi Mariya, chifukwa m'bale wawo adadzuka. Ndiye tinali ndi funso dzulo, chafa pa moyo wanu nchani? Chimene chamwalira, chimene chikubweresa nkhawa ncha chafa nchani? Muli ndi mamuna banja, koma mamuna chomwalira. Mudziwa abambo ena ngomwalira, ngakhale akuyenda koma ndi mamuna omwalira, mtembo wa mamuna nyumba. Tamvera, Yesu wa ku Nazareti, Yesu amautsa kufa. Muli ndi mkazi koma chinkazi chomwalira, Yesu amachiukitsa chinkazi chakufacho nakhala dalitso. Muli pa bizinesi koma bizinesi imene ili maliro, Yesu amaukitsa zakufa zimenezi. Muli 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 pa ntchito koma yomwalira, utumiki wanu udamwalira, zopembedzera zidamwalira, mphatso zolalikira zidamwalira, kuchichirika kwase kudamwalira, moyo wa uzimu udamwalira. Tamvera, kuli Yesu amene amadzusa zakufazo kuti pakhale chimwemwe, nkhawa zonse zipitikise. Mudziwa chinthu chakufa chimanunkha. Ndikukamba ndi ambiri mukumva fungo pa zochitika zanu, fungo pa bizinesi yanu, fungo pa banja lanu, fungo. Tikukamba za fungo pa utumiki wanu. Munkadzuka inu pakati pa usiku kale nkumapemphera, munkasala kudya inu, mudali intercessor wabwino kwambiri wopemphera, mavumbuluso ndi zinsinsi kukuonekerani. Lero bwanji zonse zijadololo zidafa? Tamvera, Yesu amadzusa zomwalira. Koma nda Lazaro adangofula, Lazaro tuluka, adatuluka womanga. Yesu adalamula kuti mmasuleni. Chamwalira ncha? Muli ndi maliro anji amene akubweresa nkhawa? Maliro anu ngotani amene akubweresa nkhawa? Muli ndi maliro a mtundu wanji? Muyitanireni Yesu, msonyezeni kuti tayika apa, mwakwirira pati bizinesi yanu, Mwakwirira pati utumiki wanu? Mwakwirira pati mphatso zanu za Mzimu Woyera? Mwakwirira pati? Azimayi aja awiri, Mariya, Marita, adansonyeza Yesu, tamuyika pa Lazaro, tayika pa Lazaro. Lazaro wanu mwayika kuti? Lazaro wanu mwamuyika manda ati? Lazaro wanu mwamkwirira kuti? Chikufa chakufa choncha, chimene chikupereka fungo choncha, chimene chikubweretsa nkhawa, chimene chafa choncha. Yesu amaukitsa zakufa zonse. Lero tikunena kuti china chimene chimabweretsa nkhawa ndi ngozi. Mwana Mulungu, ngozi ikachitika, ngozi tikukamba za ngozi, ikangochitika ngozi, nkhawa zimayamba. Believer, zilipo ngozi zambiri ku dziko kuno. Ngozi yapa njinga kapalasa yeniyeni, believer, ngozi, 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 kugwa pa njinga kapalasa mpaka na mwendo tyo. Pali ngozi za njinga moto, ngozi ya njinga moto, kuli ngozi ya galimoto, kungogwa kuphompho, nkhawa zimayamba. Kugwa galimoto, kugubuduzika mpaka na moto kuyaka, nkhawa zimayamba. Ngozi za panyanja, ngozi za ngalawa, katundu kutayika panyanja, ngozi za panyanja, kulumidwa ndi ng'ona panyanja, ngozi za panyanja. Ikachitika ngozi, nkhawa zimayamba. Ngozi zina ndi kupsya kwa nyumba, kupsya kwa ofesi, kugwa kwa tchalichi, mphepo, mphepo, mana mondwewa, ma cyclone wa, akangoti dzayambika mphepo titi titi titi, mpaka na nyumba yabwino kwambiri imene idamangidwa ijatu imatchedwa kuti Nigeria mansion, mphepo kubwera kusasula, kunyamula denga yonse kaiponya kuchapwa pomwepo. Nkhawa, nkhawa, believer. Ngozi kuyendesa galimoto kaimenyesa kumtengo pa kutsogolo konseku kupindikapindika. Lenje jabwanja ti ayiwombetsa ndi chipupa cha nyumba, amapanga reverse mbuyo sadaone mudali chimwala chachikulu, pano ayiphwanyisa kumbuyo. Ngozi pomwepo, mtendere kuchoka pomwepo, mtendere kuthawa. Ngozi imayambitsa nkhawa. Ngozi, believer, tili limodzi. Ngozi, adali mmikono iwiri, koma chifukwa cha ngozi lero ni mkono umodzi, ndi mkono umodzi. Akamalingalira, mkono wanga watsogola m'manda. Akamalingalira, nkhawa, ndidali ndi manja awiri ine, ndidali ndi mikono iwiri ine. Akamalingalira, mwendo udaduka chifukwa cha ngozi ya galimoto, pano akuyendera ndodo. Ankathamanga okha, ankasewera mpirawa, anali wodalirika, machichilika, lero ali ni mwendo umodzi, mwendo wina udadulidwa. Ngozi imene imabweretsa nkhawa. Akakhalakhala, kayadzidya, kayadzicheza, akangokumbukira kuti kale ankathamanga, akangokumbukira kuti kale ankayenda okha, akangoona njinga, njinga ya manja, akumayenda pa njinga ya manja, kale ankapalasa njinga okha, kale ankayendesa njinga moto, koma chifukwa cha ngozi sangathenso kuyimira, miyendo yonse idachoka. Ngozi, nkhawa zimayamba, nkhawa zimayamba. Adali ndi maso awiri kale, koma chifukwa cha ngozi chitsulo china chidalowa mdiso, diso limodzi lidaphulika, pano ali ndi diso limodzi. Zimenezi nkhawa zimayamba. Ankaona bwinobwino, koma ngozi zidaphera maso onse. Lero anthu amangwamva voice, Thupi ikutha, akamalingalira, kale ninkaona ine, kale ninkapenya ine, maso anga apita, maso anga apita. Zimenezi nkhawa, munthu ukuonda, kusowa mtendere, kusowa mtendere. Adali ni mano onse, mano. Koma chifukwa cha ngozi ya njinga moto adadzimenyesa mutala, mano onse, mano onse tsogolo konseku ni magwero kokha, mano onse adatha, atazimenyesa pwa, magazi okha mkamwa monsemo. Pano ena akafuna kuseka matenga dzanja kapena mpango mmanja kuphimba mlomo wawo kuti asaoneke kuti mano adachoka mkamwa. Sikufuna kwanu, koma ni ngozi zimenezo. Nkhawa imayamba. Believer, tikuyendera limodzi pamenepa? Ngozi, tikukamba za ngozi. Nkhawa imayamba chifukwa chakupsa kwa nyumba yanu ndi moto. Nyumba imene mukukhala lero simeneja. Nyumba iyi katundu wina sakukwana mnyumba mwanu. Nyumba yanu ija, kitchen idali yayikulu bwino, chipinda chanu zinkakwana zonse, ana anu ena amuna magona uko, ana akazi magona uko. Idali nyumba ya zipinda 5. Pano chifukwa cha ngozi mukhala nyumba ya zipinda 2, moti ana anu ena kugona mcorridor, ana anu ena kugona pa sitting room, ana anu ena kugona pa khonde. Akamalingalira zimenezi, nkhawa. Ngozi, ngozi. Believer, tikukamba za ngozi. Wina wache mundivomereza, busa, ngozi idandichitikira, katundu yense adapsa ndi moto. Ndidali ndi kanthu ine, koma chifukwa cha ngozi, moto udayaka, chilichonse kupserera. And kuti uyambirenso wani, uzibwezerese, zimavuta. Ino amene mudapsa nyumba yanu mundivomereza kuti ubwezerese katundu amene udali naye waku kitchen, ubwezerese mablanketi, ubwezerese mabedsheet, ubwezerese mabedi yako, dziwiya, ubwezerese ndalama zimene zapserera nyumba. Ngozi, ngozi kuondetsa, ngozi imasowesa mtendere. Ngozi, tikukamba za ngozi. Ngozi, ngozi. Passage tawerengayi, panali ulendo. Paulo anjara atamanga chifukwa cholalikira good news, ndi akumtumiza kulama, ndiye kuti akafike kumeneko akuyenera kuti aduse pa nyanja. Ndi Paulo adamkweza mboti, adamkweza ngalawa. Asilikali adali, chidali chingalawa chachikulu, chidali ndi anthu ambiri mbiri, ma 100 ma 100. Ndiye mtumiki wa Mulungu adali mmenemo. Now mtumiki wa Mulungu, chifukwa choti ali ndi diso la uzimu, ngakhale adali wa ndende, adayamba kuwafotokozera, "Munenu abale, kumwamba kukundilankhula m'bote muno. Ulendo uwu, ulendo uwu wavuta, ulendo uwu, ulendo uwu sitifika bwino." Nthawi imene nkuti tungalawa, believer, ili pakati pa nyanja, liwiro, and nthawi imene nkuti mphepo sidayambe, nthawi imene palibenso mgwedemgwede. Koma Paulo akuwauza kuti kumwamba kukulankhula nane, ulendo utivuta kwambiri, ulendo uno pachitika ngozi. And musaganizire kuti ngozi imeneyi nkuti katundu yekha ndi amene atayika. Aa, ulendo umenewu uvuta, upereka, katundu atayika, chingalawa chichiwonongeka. Ulendo uwu, ulendo uwu wopsa kwambiri. And tamverani, ngakhale miyoyo yathu ili pa chiopsezo, miyoyo ili pa chiopsezo. Nyengo yosala kudya nkuti itadusa, nthawi yopemphera nkuti itadusa. Adachenjeza ngalawa, adawadziwisa ngalawa, adauza chochitikacho: ulendo utitengera kukutayika kwakukulu, ulendo utitengera kuchonongeka, uwu ulendo usuli bwino, pachitika ngozi, pachitika ngozi panyanja pano, pachitika ngozi, katundu onongeka, pachitika ngozi, miyoyo yonse iwonongeka, pachitika ngozi. And ngalawa yonseyo nkhawa tho isinachitika ngozi. Malemba anena kuti atafika kuti mtundandu, monga mwa mawu a munthu a Mulungu, kumwamba kudamuulankhulanso kuti pakuoneka ngati chisomo chatipeza, palibe amene akumwalira, koma ngozi ichitika. Ndi akuwazana kuti kuda kuzichitika. Adayesa aja oyendesa ngalawa kukankhira mbali, mphepo ikwawomba kwakankhira mbali, akapita mbali mphepo ikwakankhira mbali. Inu amene mudayendapo pa nyanja mukundivomereza, mphepo imawomba pa nyanja, driver kulephera kuongolera chombo, and zidavuta. Baibulo ikunena kuti itafika pena pache chingalawa chidayima khwe, chidatsama kuchikankhira ukunga, kuchikankhira ukunga. Apa tita Paulo akwachenjeza, munenu abale, dzinthu apapa dzafika pawesi, dzinthu apapa dzasokonekera, dzinthu apapa dzaipa, dzaipa. Kuyang'ana kutsogoloku kwavuta, kuyang'ana chambuyomu chamba chamba kulowa madzi, madzi pu. Kuyang'ana mbali, kuyang'ana amayi ali mmenemo, anthu ambaulira. Kuyang'ana uko anthu maso afira. Muganiza mudali mtendere mchombo? Akuti pompo uphungu wa asilikali anyanjamo, angalawamo, adati bwa mmene zafikira apa, andende onse tiaphe apapa, chifukwa mmene zililimu awawo akhoza kusambira, ndipo akasambira atithawa. Mfuti m'manja, tiombera andende onse. Mmodzi mwa andende adali Paulo. Ndiye Baibulo lina kuti amalinyero mwini ngalawa adayankha bwa kuti no, pofuna pulumusa Paulo adawaletsa asilikali kuti asaombere, pofuna pulumusa Paulo adaletsa kuti mfuti zisalire, pofuna pulumusa Paulo adaletsa kuti no, musaphe andende, musaononge andende. Believer, kuti nthawi iyi maso anthu afira muchombo, madzi akulowa, zinthu sizili bwino, katundu akunyowa, zinthu zasokonekera, mendo ikunyowa, zinthu zaipa. Baibulo lina kuti adalamulidwa ndi mtsogoleri kuti pasaphedwe munthu, koma amene angathe kusambirira asambirire, koma kuti chombo ichi sichifika pa mtunda, aliyense apeze plan ekha, asambire akafike pa mtunda. Believer, kudali kudziponya m'madzi, kudali kudzigwesa m'madzi, kudali kusambira. Akuntunda osadziwa nyanja, ena madzi ankangolowa mkamwa, akuntunda osadziwa kusambira. Da imene zidavura ngozi pa nyanja, ngozi yachitika ya ngalawa, ngozi yachitika. Believer, chombo chidasweka pwa, katundu yense madzi, chilichonse kusokonekera. Anthu lirani, mayo, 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 katundu wanga. Ena nkachoka kowoda, ena nkachoka, ena ngosamuka. Katundu mayo, mudali dzima TV, kungoyerekeza dzonse dzalowa madzi. Believer, pali zinthu zina zosafunika kulowa madzi, zimanongeka zonse. Kamudali mafairo, kamudali malaptop, makompyuta, kamudali mafoni, zonse ngozi. Believer, ngozi maononga, ngozi masalaza zinthu, ngozi. Mudalibe mtendere ngalawa, nkhawa zidadzadza pa nyanja, kuganiza kuti ndipulumusemo. And ikafika nthawi iyi, olo ngalawamo mukhale muli zinthu zako zoti sizilowa madzi, umadzangofika kuti bolani ndipulumutse moyowu, zinthuzi ndikachitanso chosaka. And akuti anthu ajadamba kudziponya m'madzi ndikugwesera m'madzi muja, kenako nkuyamba kusambira. Chingalawa adachisiya pompo. Ena akuti adatenga dzimatabwa dza ngalawa imeneyi, ena kusambira, ena nkutenga zinazo. Akuti mwachisomo anthu onse adawoloka pa mtunda, koma chomvetsa chisoni, munthu adangoloka ekhayekha, katundu yense apita m'madzi. Padalibe amene adatenga katundu wake. Kanza hardware zidapita m'madzi, palibe amene adatenga katundu wake. Padali chingozi, chuma chidawonongeka pa nyanja, zambiri zidapita pa nyanja. Amene adali wolemera kufika pa mtunda adafika ndi moyo, koma alibe kalikonse, kusiyako ndalama za ku banki zokha, koma zimene adaodera katundu zonse zidapita. Nkhawa yayambika. Ndipeza kuti kapitolo Yoti nkaodenso katundu wina. Ndipeza kuti ndalama zina zati ndikagulire zimene zapita m'madzi. Ngozi imayambitsa nkhawa. Ngozi, believer, ngozi imaondetsa. Ngozi, kuganiza zinthu zimene waziluza pa ngozi. Ndikulankhula ndi angati amene ngozi idachitikira? Ena mwina nkapita kunja, basi yawo idachita ngozi. Ena nkapita mtawuni, minibus idachita ngozi. Ena ali mnyumba mwawo, moto udayaka. Ena adali pa nyanja, ngalawa idasweka. Ng'ona, ngozi ya pa nyanja njoopsa, ngozi ya galimoto njoopsa, ngozi ya njinga moto njoopsa, ngozi ya motonso, believer, njoopsa. Ndimafuna ndifunseni, padachitika ngozi yanji pa moyo wanu mpaka na panobe mukangolingalira misozi imagwa m'maso mwanu? Ndangati ndikulankhula nawo mpaka na mkono, mwendo, diso, mano adagululuka chifukwa cha ngozi? Ndangati ndikulankhula nawo chuma chawo chidatsika, pano moyo wawo kuyenda mokulukutika kwambiri chifukwa cha ngozi? Ndangati akundivomereza dali nyumba yabwino koma idapita chifukwa cha ngozi? Believer, kunachitika Cyclone Freddy, Cyclone Ana, ma Freddy amenewa, believer, I mean ma cyclone amenewa adazunza dziko langa la Malawi. Nyumba zidagwa, wokondedwa adakokoloka. Ngozi, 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 mitsinje yosefukira idakokolola komanso ndi kupha miyoyo ya abale ambiri. Ngozi, masukulu adapita ndi madzi. Ngozi, nyumba zidagwa ndi madzi. Ngozi, magalimoto onse kuyandama chifukwa cha kuchuluka kwa madzi, adanokoka. Mainjini onse kunokoka, malenja onse pamwamba chakunokoka. Ngozi, tikukamba za ngozi zimasokoneza. Ngozi, ngozi, nkhawa zimadzaza, zimadzaza. Ndikunena ndi angati akundivomereza: "Abusa, ngozi, ndilibe mtendere ine ndi ngozi, ndilibe mtendere ndi ngozi. Mwana anga adapita chifukwa cha ngozi, ntchito idandithera chifukwa cha ngozi." Ngozi, ngozi, olo boma ikusauka chifukwa cha ngozi, makampani akutsekedwa, ngozi ya moto. Ngozi, banja di factory yapya, ngozi. Ngozi, ngozi, maminibus akuphwanyika m'mapirimu, ngozi. Banja tichagubuduka chonse, anthu onse kumwalira, miyoyo yonse yapita, ena nkumati ambiri avulala. Ngozi, nkhawa zimayamba, mtendere umasowa, mtendere umasowa. Iyi ya Paulo idavutatu, ngozi iyi idavuta. Funso langa nkumari, ndi ngozi yanji imene idachitika pa moyo wanu mpaka na panobe mtendere mulibe, mangodzadza nkhawa? Mwina nkutheka ngozi idadula mkono wanu, mwina nkutheka ngozi mwendo wanu mudadula, mayendedwe yanu simukuyenda ngati kale, mapenyedwe yanu simukupenya ngati kale. Ngozi idawononga nyumba zanu, ngozi idawononga mmera wanu, moti njala ngati yalowa. Ngozi ya madzi, ngozi ma cyclone, ngozi, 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 katundu kuonongeka wa business, moto dayaka. Ngozi, ndikukamba za ngozi. Ngozi idakuphani maso, ngozi idakugululani mano. Ngozi, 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 pachitika ngozi yanji kumoyo wanu wauzimu? Ndi chani chimene chadulidwa ku uzimu kwanu? Pachitika ngozi yanji? Ambuye atithandize, believer, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Anthu akuonda ku dziko kuno, anthu akusowa mtendere ku dziko kuno. Kudya kudya inde, koma chifukwa cha ngozi mtendere alibe. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu, zikomo. Inu ndi Mulungu wabwino amene mumabwezeresa zimene mwana wanu uyu adaluza, katundu amene adamuluza pa ngozi. Jehova, bwezeresani. Nyumba yake idapya, cyclone adakokolola chilichonse cha iye, moti pano mtendere alibe. Adali bwana uyu, Adali mponda matiki uyu, pano abwera ali tetete chifukwa cha ngozi. Ankayenda yekha uyu, ankasewera mpira uyu, ankathamanga uyu, pano akuyendera njinga ya manja chifukwa cha ngozi. Ndikulengeza, Mbuye, mpaseni mtendere. Ola akuyenda ndi ndodo, mpaseni mtendere. Ngakhale diso limodzi apita, mpaseni mtendere. Ngakhale mano atha mkamwa, mpaseni mtendere. Jehova, munkomere mtima. Ngakhale msana wake wachoka chifukwa ngozi imayambitsa nkhawa. Atate, chitani izi polemekeza dzina lanu mwa Yesu Khristu, mfumu yoyera. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.